Ni bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Io. Ena VTFM 92.2 FM, VTFM 92.6 FM, right, VTFM 92 FM, kei na VTFM 92.4 FM. Iratou na wekadatou mai Beqa. Io. Ratou sa ga tukuna sa qai makare sara ga na VTFM. Good. Mai Beqa, vaka tale ga kina na yanuyanu o Yanuca. A cava tukuna tai? Makare goi. Era vakoto tiko mai na nodra veinanumi na vica na siga qo, kau vakavinavinaka ni sa rawa ni yaco tale ga i Beqa na Serua. Serua kece. Ko na kila, vaka na gauna da dau vodo lori sobu, ni da dau yagataka na VTFM, dau tatao toka. Mai Beqa vata kei Yanuca, yanuyanu Yanuca. E sa dau rogo tu kina. Ia, e sega sara so na gauna ra dau vaqara so na vanua cecere me biuta cake na nodra antenna. Ia qo, keitou sa vakadabera dua na neitou antenna na tolo ni gaunisala na Queens Highway. Ko ratou sa qai katia vinaka kina na yanuyanu o Serua. Ni bula vinaka vata ga kina mai na yanuyanu o Beqa. Ena yakavi vinaka nikua ni sa qai. E dabe sara na Queens Highway? Sa cava me block taka na gaunisala? E dabe sara ni gaunisala. Oi, oi, na kalasi me cai qo. So na gauna tani. Sega, au nanuma tiko baleta ni sa ni kavu vei au, nona sa vosa vei au tu, io vinaka mai. Sega, iko ni sa vakamacala vei iko, nomu vakasama me tiko vinaka. E, sa bati tekivu. E kila vakacava iko me ni o dau cavuta iko vei au tu, au dau vakavulici iko na vosa. Ia qo sa vakarogoci iko tale, sa vakaolani tale. Sega, ni o tukuna iko na tawa yani tu ena lomadonu ni gaunisala. Sega, au a vakamacala, au a tukuna vei koya. Na neitou transmitter vou keitou sa vakadabera ena yasa ni gaunisala na Queens Highway. Au a tukuna na yasa ni gaunisala. Au a sega ni cavuta, na neitou transmitter sa dabe tu ena lomadonu ni gaunisala na Queens Highway. Lewe davo ga na four wheel na lori ya. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka vei kemuni na sa qai sema mai vakadua. Ni bula. Ena yakavi vinaka nikua. E so era dau rogorogoca tu ga na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. So sa qai sema sara tu ga mai qo. Sa kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena VTFM, ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kevaka e dua na icoa ni ti mo na digitaka, mo na gunu tiko kina ni oti sara ga na nomu vakayakavi ena yakavi nikua se mataka lailai ni mataka. Solia ga na ilavo vei nomu gone. Tukuna sara vua, cici na sitoa, lai volia mai dua na pakete bisikete na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Yala itukutuku. Tua, na gauna se bera kina o tinai Jone, na gauna ni dau batabata kina, na gauna nomu dau batabata kina, cava ko dau cakava? Gauna se bera kina se. E warm up, sit up, press up. Sega, baleta na noqu sit up me tobo. Raica qo, au dua na ka noqu tu qo, vakila sara tu na batabata. E, taro. Taro na tiko vei au na mataka lailai. Ia. Ni rau yaco mai. Sa oti e ono na yabaki. Au a qori toka ga vei talo kina malu. Oh, okay, ia. Na veiwekani era dau veisauma na nona taro. Na gauna se bera ni kina niu vakawati. Ia. Na cava dou cakava mo dou katakata? Ia. Io, se na gauna ko se bera kina ni, na gauna nomu cauravou. Ia. Baleta o keda na gauna ya dau vakasabusabutaka tu kina noda bula. Ia. Vakabibi na lumulumu. Na lumulumu na, da sa tu ni dau vaisulu katakata, dau sega, keimami se boniboni, se sauma mada nona taro. O yau taci, au se bera mada ni dua na gauna meu vakasabusabutaka noqu bula. Baleta au kila tiko ni noqu bula e dua ga. Ni gauna ga sa na oti kina qo mai kele radua, ena sega tale ni dua tale na mai kele radua, se meu bula tale vakarua. Na gauna nomu liwaliwa? Na gauna noqu liwaliwa, au qai ga vaqara na itutuvi, au ovi meu katakata. Vaka mi vanua tu ni so qo, so na vanua, e so na vanua da tu kina mai waitui beka se, so na vanua se sara na mako sa vakila na batabata. Io. Na cava iko qai dau cakava mo katakata kina? Ko dau davo, dau roll vaka me kama na yagona. Au sa na cici ga i vale, au lai vaqara na itutuvi meu ovi, seu vakasulu ni katakata vinaka meu kakua ni batabata. Eu na ka au dau cakava qo, ligaqu. Ia. Sa dina. Au dau vamasera vaqo. E, au vakila vakadua na katakata yagoqu. Oi, au nanuma de au vakatakata qo, qo ravota mai dakumu mai muri. Au na vakabula tiko yani ena yakavi nikua vei kemuni na sema tiko mai na taudaku kei Viti. Vei kemudou na sema tiko mai Scotland. Vei kemuni na sarasara tiko mai Londoni. Io. Vei kemuni tale ga na sema tu mai na veiyasai vuravura. Io. Au na via Era lelevu, era vakataroga tiko mai, au sarava tiko na live na comment. Sa ra lomana sara ga na wekadaru qori. Baleta ni veigauna kece e caka tiko na veitalanoa na vica na siga qo. O kemuni ni vakasalataki koya tiko. Au vakasalataki Demesi tiko. Au sa vaqo. Baleta na dra tiko qo vei au vata kei na dra tiko vua na gauna qo rau tautauvata. Qo na taciqu. Io. Io, o yau kevaka au na dua na vakasala au na tukuna, au niu qase tiko vei keirau, au na vakasalataki koya tiko me Cici tiko vakadodonu na ka dodonu. Qo, awa, ni qo eda sa mai tu vanua ni cakacaka, o keda qo sa dua na vuvale, eda sa veitacini. Na cava o sega ni wasea kina na ivakavuvuli qori, vei koya dabe tu qori e yasamu? Ko qo e warai ni wekaqu me vakataki iko. Io, cava dou tukuna? Dou vosa, dou tukuna vaqo noqu tara, gauna se gone kina, dou vosataki au. Io. Dou tukuna vaqo, ko rogoca vinaka sara na noqu ivunau vei iko. Io. Na vosa ni qase e cala nikua, dina ni kabu. Keu na vakadewataka vakabau ena veve vaqo. Na vosa ni qase iko nanuma tiko ni na rogoca, e cala tiko na ka tukuna tiko mai vei iko qo. Na qai raica vakamalua na kena dina ena veigauna mai muri. Ia, e kaya na Vola Tabu. Na vosa ni qase e cala nikua, dina ni kabu. Na ka e kaya na Vola Tabu, i de me si vakarokorokotaki ira na qase cake vei iko. Iko na raica na dede na nomu bula ena dela ni vuravura sa vakarautaka vei iko ko Jiova. Emeni, kote. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka. Na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh. Kemudrau bau kila ni so, eda dau gunu yaqona vaqo, e sega ni levu na nodra gunu yaqona. Io. E levu ga na nodra vakaotiva na chaser. E vakadua, e tiko sara ga o ira vaya. E dua qo, e dua sara ga qo, sa qai oti ga na macawa vica sa oti qo. Au vaqo qo vei koya, tutua. O na macake. O tutua cava? O dos veilawa. Oi. Koya sega ni gunu yaqona, tu wale sara tu ga veitalanoa. Io ya, maroroya vinaka ga na kemu chaser. Nanoa, au gunu yaqona tu dua na, kevaka o ni na kila na neitou itikotiko mai Kinoya, mai Vesivesi Road. E tiko i ke e rua na sitoa, o Sha, seven, dou kilai tu o 7 to 7. Right, right, right. E dakuna i muri, e tiko kina dua na gone ni China. Gone ni China qo noqu friend. Au dau friend vakalevu vata ira na kai China. Sa dina. Sa ka qiri mai o koya vei au nanoa, tukuna o koya, come and grog. Yeah. A guta sara au lai gunu yaqona, qau kauta tu e rua na gone yalewa, keitou lai gunu yaqona vata nanoa. O, mai vei? Druka sara ga vei iko. Ha? Mo dau kau vaya e so na gone yalewa, bau qiri mai. Na naba tu ga. Taciqu, e? Kitaka sara tiko na vosavosa tei koya, bau qiri, taci. E rua sa tu qo. Ya, sa na qai via dina ya, sa na qai via dina ya, na kona itukutuku tu na moko ya. Cala e dai donu ni kabu. Au sa tukuna ga mo boni China na me keitou lai gunu yaqona, au sa qiri tiko sara na girls qo. Au tukuna, drau vakarau, au guta ga ni qo, pick. Tou lai gunu yaqona. Pick and drop. Pick and drop. Dou vei rau qo na girls qo na partner ni Bernard Sare mai America. Keitou sa gole sara keitou lai gunu yaqona. Keitou yaco ni lai gunu yaqona, sa viritaki sara mai e rua na lima. Au sa lose sara. Au tukuna vei boni China mai, au na lose na yaqona, au na takitaki. Baleta au dau vinakata tiko na gunu yaqona, na savasava me caka tiko kina. Ka dina sara. A taki mai na beseni wai, mai toni tu kina na bilo, kau tale mai dua tale na beseni, me biu tiko kina isulu, sa lose sara. Keitou sa gunu yaqona, qai taki ga vakarua. Sa tukuna o boni China, me so mada na chaser. Ia sa qai vinakati e dua me cici na sitoa. Au tukuna vei rau na girls, drau cici na sitoa, drau lai voli chaser. E, mo drau chaser sinusinu. Qo me ratou macake. Keirau ko volia mai na gone qo, o rau na gone yalewa qo, dua na pakete tuisituisi ka levu vaqo. Io. Dua na pakete window, ko na window. Io, window, window. Ka vaqo na kena ka levu. Qo mai RC Manu Bai, ko na window sara? Dua na pakete ya na assorted lollies. Kena veimataqali na lolly rau tu i loma. Sa lai qai mai ya, sa qai tale mai o kai China, keitou yadua tale na bilo ti. Qo na loma ni matagunu yaqona qo. Sa yawa sara. Keitou yadua na bilo ti sucu. Sa qai kau mai e rua na veleti bisikete, ko na bisikete ga qo na Bakers Fresh. Bakers Fresh. Io. A vakabata vinaka, qai vaka peanut butter. Ka. Au sa vaqo, au sa raica vaqo sa. O keitou tou kana se datou gunu yaqona. Sa qai rau lako vata tu na kana vata kei na gunu. Vaka ga na wine and dine. Sa maleka sara. Maca, biubiu me kana vica. Keitou maca toka i ke a taci, veve oti toka na 11. E nomu druka. Tekivu ga na 8. Sa vakarautaki o qai biubiu koso. Sega, au sega ni biubiu koso. E cava tale me caka ni oti ya? O biubiu ga ni sa maca na yaqona, me cava tale mo cakava tiko ya? O bau tiko o. O tadava tale tiko ya me vaka sa maca tiko ya. Keirau varogo. O sega mo dadabe tale tu, mo dadabe tiko ya me vaka sa maca tiko ya. Keitou sa qai rabalaka, 8, 9, 10, 11. Qai 10 na kaloko. Sa warai tale dua na chaser e vo vua na dela ni tevili. O cei votia? E lai bau tale mada ga mai kina, lai taloca tale mai o kai China na kedratou vakayakavi na soup toa. Dua sara na bowl soup toa mai bitu. Ia au taro, o cei kania? O rau kania rau na girls qo. E nomu leqa ni o sureti rau yani. Kua tale nomu e complain. Au sa raici rau vaqo, au sa vaqo, ei, drau vaqo. Malua. Kemudou sega ni vodo lesu. Voleka ga ni oti se bera na 10, sa oti kece tale na jersey kece. Ko dou tale ga kina, da dau qara vinaka, e so ra dau tu vua na matagunu yaqona. Sega ni levu nodra gunu, levu ga nodra vakania tale na jersey. Au na ka au sa dau cakava ira na tavalequ mai yasayasa. Au sa dau volia dua na pakete bonbon na gunu yaqona. O lako mai, sa na qai mai cavucavu na kau ni bonbon. Au sa qai plastataka me rua na uluna. Au sa qai solisoli vei ira. Me kua tale ni ra qai vaqara jersey. Me jersey vaqo, dua na bonbon, rua na uluna. Oi, sa bau tovolea oti. Dua tiko ga na kau me rua na uluna. Rua na uluna. Dua mai sana qo, dua mai sana ya. E vo levu yacova ni maca na yaqona, se vo ga na rua na uluna. Au se qai raica vakadua dua na mataqali jersey qo me se bera tovolea. Se bera tovolea. Oti sara qo, oti sara qo. Muria. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, na loma ni nomuni veivuvale, sa ia tiko mai na vakayakavi. Right. So se vodo tiko ga qo na basi, sa vakarau qirita sara tu ga qo na lali me sa sobu na nodratou bus stop. Ni sa suka na cakacaka, qai JM 229. Qai qiri tale mai e dua. Oi, keitou sa start tu qo, fa mai. E? Dua na ka au via mai vakaraitaka vei kemudrau, dua tiko noqu kuli vale o ouch. Sa vica na siga qo sa na yamena sa savu tu ga, savu tu ga. Qai namaka dua na gauna lekaleka mai qo ni na vakamacala kina na cava na vuna. Io, na cava na vuna e dau savu kina na yamedra na koli. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. E ni bula vinaka turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. Io. Rogoca, sega ni dau calata me keitou saga me keitou dau vakamarautaki kemuni. Ka dina. Ka keitou vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni dau taleitaka ka vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu me nomuni itokani ka keitou. Io. Na nomuni itokani, kemuni tale ga me neitou itokani. Rogoca, kevaka ni se bera ni like taka tiko na Viti FM page, io, like taka, download taka na Viti FM app, mo rawa ni vakarorogo mai kina na veiyakavi kece sara na Dredre Ga Mo Cegu. Nanuma, tiko tale ga na neitou TikTok, rawa ni sema tale ga na TikTok, vakasarava tu na veivideo. Ena rawa ni veivakamarautaki tu ena veigauna kece sara. Kakua ni guilecava, react taka tiko mai na show qo. E, like taka tiko mai, heart taka tiko mai. Kevaka iko yalovinaka sara. Heart taka se hug taka? Hug taka, hug. Hug mada. Share taka, share taka na video. Vinaka, na segment sa oti, a tukuna tiko o taciqu o Demisi, o koya na qai vakamacalataka vei keda na cava e dau savu tu ga kina na yamedra na koli. Right. Ena veigauna taucoko sara. Kila mai, koli. Tukutuku vei kemuni na keda tukuna ra dau vakadidike. Ni o ira na koli era duidui mai vei keda na. Eda duidui ga ni ra manumanu keda tamata. Io. Na keda ni da buno, e lako mai drodro. Drodro ni buno. Drodro mai vaqo yagoda, mai dreda. Io. O ira na koli era duidui kina. O ira ni ra buno, ni vakaraitaka nodra oca kei na nodra katakata. Era biuta mai tuba me vakamalumu na yamedra, me vakamalumutaka na yagodra. Sa dina. Full stop toka mada kina, au tarogi iko tale mada dua na taro. Au sa raici iko ni sa kila vakalevu sara na nona bula na koli. Na cava e tiko vua na koli e viavia tautauvata sara ga vata kei na tamata? Na yame. Dua na ka e tiko vua na koli, e vakadikevi vaqo, e vakadikevi ni rau vovoleka sara ni tautauvata vata kei na tamata. Na nodra vakasama? Na cava, tukuna mai vei au. Au, ke sega nodra vakasama na yame, but na yame tiko ya, tiko vei keda. Keda so na gauna, automatic ga na kena savu mai. Na nona mona na koli. Na nona mona na koli e vakadikevi ni viavia tautauvata sara ga kei na nona mona e dua na tamata tabu saka yani vakataki kedatou. Sa rauta me da dau kaya me sit down. E so na gauna me da kwan, kwan, e sa kila tiko. Vakavulitaka kina na koli ya. Kwan, lako i tuba. Sit down, stand up, iko na raica o koya na vakamuria sara ga vakavinaka na ka iko tukuna vei koya, baleta e vakadikevi ni nodra mona na koli e viavia tautauvata, vovoleka sara ni tautauvata kei na nodra mona na koli. Ni oti na ivakamacala ni koli qo vei Demesi, au sega ni kila, vakasamataka tiko mai ke dua na talanoa ni koli a talanoataka o Babu mai Taveuni. Ko qai tala o koya qai sega ni lako tiko. Vakasamataka tiko mada, qai cava mai na yame ni koli. Koya, era ni ra gauna era dau oca kina, se me ra buno, era vagataka na yamedra me vakamalumutaka na yagodra. Sa dina. Na gauna dau savu mai kina na yame, kakua ni cudru, so sa vaka me lai rogorogo ca vei ira ni ra dau vakadavora toka mai tu mai na yamedra me io, me vakatu. Ei, ei, tiko ro, lako tani. Io. Mai ra vakamalumalumutaka, era vakamalumalumutaka na nodra icegu. Io, na icegu, na pressure, temperature tu yagodra, me malumu. Sa dina. Na yamedra vata kei na boto ni yavadra. Na yavadra. Au sa qai kila sara ga qo. Qo dua na gone dau vakasasavu oka na gone qo. Sa dina. Na gauna se bera ni join kina mai valewale se o taciqu. A vo tu. E rua tu na nona cakacaka vakadomobula dau kilai tani tu kina o koya mai Wainunu. Na tei yaqona vata kei na vakasasavu. O, vinaka. Io. Na veiwekani, o keda kila ni sa gutuwa na vuaka loma ni veikau, e toboi koya ga na koli. Io. Ia au sa bau raica me na gutugutu tu na vuaka, io, na veidelana, veikauloa, veigasau. Qai toboka. E rogo ni toboka na vosa ca. Rogo ni cemuri vata kei taciqu qo. So na gauna cici tu ga vaqo, keda colo vaqo sa pasi tale o taciqu. Dou sega keitou lai, era koko ni wasasa. Sa tu ga qo vei na manumanu, e? Sa tu ga qo vei na manumanu, dou na gauna keitou lai wasa. Pasi tale o ga, lala tale na vuaka. Sa liu, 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 liu. Dou na sega keitou lai wasa. Qai qo na manumanu sa bau dredre dina me da totoboka. O ira na vuaka. Io. Keitou qai lako kina dua na vanua, keitou sa raica ni. Ratou sa veiciciyaki na mawe, mawe. Io. Ratou sa raica na veiciciyaki. Au sa raica ni vaqo, a sega ni bera vei au koya na tiko na qase keitou lako vata. Io. Ka lewa. Kila vakacava? Na kaukauwa ni vasasa sa tu vei ira, sa raica vaqo na moi ni vuaka. Era kila na ka tagane qo, qo na ka lewa. Kaukauwa ni nodra study. Io, io, io. Ka lewa, kila vakacava? Sa vakamacalataka sara mai o koya vei au. Koya e reba vaqo i sau, ka tagane, koya e reba vaqo i loma. Na ka lewa. Oi, qai dina. Oi. Keitou kida tale dua na lutiluti ira, sa rogo na kodro. Pau! Tase, qori qai veiciciyaki mai qo na luvena. O, mo qai cemuria na luvena. Mo vakidacalataka na vuaka ya dua na patalasa duadua. Me ratou. Mo vakidacalataka. Au vaka, korokoro ga, e? Ya na luvena, era biu tu ga vaqo, vuni tu ga na uludra, na tolona qo, lau rai tu mai tu. Mai tu tu dina. Io, e? Tobo mai, koya so, ka sa, koya sa ni o kila, e, mo tobo ga ni dua na vuaka, me cegu vaqo matamu. Sa dina. Na butu tu ya. Side step. Sa rauta me ra kidava ni vo ka yalewa, ni ra lako lai cuqucuqu vaka na mudra tu i tuba. Ke vo ka tagane na uludra toka i tuba. Io, ko na mataqali ka vaya, e? Io. Na manumanu, e? E, o ira. E, au sara ga mini. Oi, au sa qai kila vakadua ni dau savu na yame ni kuli. E, io, vakaraitaka na nona. Me oca, me cegu. Me relax taka, o, me relax taka na nona temperature, ni nona veiciciyaki tu kei na nona katakata kei na yagona me vakamalumutaki koya, e? Io. Io. Qai au veivasamataka me vaka tu o keda. Io. E? Io. Me vaqo tu mai tuba na yameda. O yau e dua, e, na gauna cava iko dau, e dua ga na gauna e dau savu kina na yamequ, au sega ni dau ka dau vakatarogi au tiko na cava dau savu kina na yamequ na gauna qo. Na gauna cava, na gauna cava iko dau. Mai na 9 ga na kaloko na bogi. Io. Me yacova na 12, baleta au pick up taki tale na dua. Au sega ni kila, au vakatarogi au tiko na cava sa. E, au sa vakatara karisi. Au sa vakatara qo, ie. E vakacava ko keda na tamata me da vakataka na kuli, me dau savu vaya na yameda. Meu sa raica na basi ni sa gutu mai na drau. Mo qai oti. Sa qai mo qai cici yani, mo cici yani, mo ciciva na basi, mo kakua ni o berata. Mo sa vodo yani, mo qai curu yani loma ni basi, mo sa. Lai so na yame tu qo vei keda. Io. O vorovoro tale tu. E lailai na meca mai ni rulakau. Vinaka turaga kei na marama. Na Dredre Ga Mo Cegu, na dua mada na noda cegu lekaleka eke, da na rogoca mada e dua na sere qo, ni oti ya. Au na qai lesu mai, meu na qai tukuna vei kemudrau na turaga e rua. Vata kei kemuni na vakarorogo tiko mai na history me baleta na tiki ni siga sara ga edai. Donu vinaka. E so, e rua na event a yaco ena noda vuravura. E yaco tiko na tiki ni siga nikua, na ika20 ni siga ni vula o Julai. E yaco ena veiyabaki sa oti. Sa namaka tale tu ga mai e dua na gauna lekaleka mai qo, e dua na itukutuku matanidavu e cuba mai na bogi. Ya na itukutuku vei kemuni na veiwekani ena veitokoni ni Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale. Ni bula. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. I taciqu. Io. O yau sa vaka au rere mai noqu dabe tiko qo e yasamu. E cava? O iko tamata o dabe tiko qo se o tevoro? No, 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 mo kila. Oi, kuria tamata. Ia, na qori. Sega, nona lagata tiko qo ni sa mai cava na itavi eke. Io. Au sa lululu qo, sa vakabula, e vosa mai vei au, tarai koya. Sa qai tamata. O taciqu, au qai tu na nona qu vuna ni gunu yaqona, au sa raica dua na post sa lako mai vua na Facebook. Sa tukuni ni sa leqa. Io, au mada na dua na ka na rarawa ni yaloqu. Au sa rogoca ni sa post mai o Mika vua na nodatou chat group, sa tukuna, ei, dua mada e qiriti tamai yavu, kila sa vakacegu beka o koya. Keitou nanuma ni ko sa lewa na bositaki tiko na noa. Io. Qai qiriti koya o Mikaele na bogi, o Mika Qaloboi. O keda cala i vale, o keda cala i vale. Io. O keda sa rauta toka na oti na 9. Se voleka na 10. Ni sa taqiri talevoni. Au se keitou se gunu yaqona tiko i vale, au nona yaca o Avo Mosi, vata kei Mad, vata kei MK Mosi. E, dou bula, dou bula vinaka. Keitou gunu yaqona, keitou gunu yaqona tiko na bogi. O kida sa taqiri talevoni, taqiri talevoni, au raica vaqo na naba mai base. Io, talevoni tou tara tiko tinai Avo, io, na gone rau sa ra yalo tu kina. O kida vaqo kaya, mai base. Oti ya tukuna vaqo receive, meu losolosotaka. Receive. Nona receive tu o koya, oti ya mani galu, e? Io. Mani galu solia mai na talevoni. Io, sega ni kila tiko na itukutuku sa. Sega ni kila na itukutuku. O Romika, sa vakadeitaka sara ni sa dina na itukutuku ni sa leqa o koya, ni sa receive-taki qai sega ni dua e vosa yani. Io, gona. Galu tu. Oti ya rau na message ni leqa ni Demesi e vakau mai na Viti FM page. Io. Io. E dua e vakadewataka vei koya na itukutuku, ni o Demesi tu qori, o koya sa suka. E dina tale na itukutuku ni o koya sa leqa, e dua qo sa postaka tu na Facebook ni o koya sa leqa. Qiri yani o koya, qiri vei reception, o koya neitou reception, neitou na lailai mai vale. Oti ya mani qiri yani o koya, mani dua na ka cakava toka o reception, ma vaqo o koya, kerekere mo transfer vei tamai Avu. Transfer vei tamai Avu, galu tale tu qo na lailai. Io. A vakadeitaka o koya, e dina, sa vaka e dina na ka qo. Qo qai qiri tale kina. Receive tinai Avu, oti ya me qai kau mai na talevoni me na via vica na mita. Io, io. Via me 100 na mita na vanua ya. Ni vakayalu tu sa nanuma o Mika ni sa sotava dina tu na olo ni rarawa na veiwekani. Io, ni sa galu tu ya, io, pasitaki tu na talevoni. Io, pasitaki na talevoni. Oti ya sa qiri mai o koya, sa qiri mai. Tamai Avu. Qai sa loudspeaker tu mai. Io, galu tu. Tamai Avu. Oti ya au receive yani. Alo. Au kerekere via vosa vei tamai Avu. Alo. Oti au tukuna vei tinai Avu me vosa. Ko sega ni rogoci au. Me vosa, me tou se lose toka. Vosa na ka. Vosa na tinai Avu. A kila sara ko sa leqa. Ni na gauna balavu sega ni rogoca kina o koya ni dua e sauma ni sega na vosa. Vata qai vosa yani o tinai Avu ni qiri na gauna. Io, io. A kila sara ko. O tamai Avu qori. Te, soli sara vei au. Bula, Mix, vakacava? Au kerekere via vosa vei tamai Avu, tamai Avu. Ko io, e dua na ka. A, tukuna sara mai. O Demesi? Io, o Demesi, e dua na ka. Taciqu, dua na sa vakamacalataka sara mai o koya na itukutuku. Io. Ni dua e sa message yani vei koya, tukuna o koya ni o yau no, ni o nona, ni o noqu nei o koya, e? Io, ko message mai. A tukuna mai o koya vei au na itukutuku ni au sa raica o koya na post. Ni au sa leqa. O yau mada ga au qiri tiko. Au qai kidacala ga, vale ga na qiri vakavinaka, qiri tale o koya. Oi. Sega ni keimami leqa tiko, au nanuma ni ko sa leqa na veitalanoa cakava na noa tutu vei iko, au sa raica na matamu ni sa damudamu, tamata qo e neni. Sa qiri. E leqa. Sa qiri mai vei au. Qiri rogoca mai na itukutuku. Awa. Sa qiri mai o Mika Nanoa. Oi, sega ni qiri tiko, tiko na itukutuku. Sa qiri mai o Mika Nanoa. A tukuna mai o koya vei au, James. Masu. Nona qai cavuta mai na masu, sa kila ni dina, e? Io. Vakalevu ko tale yalo. Ei, keitou lako e dua na masu. Cegu tu na matamu na yaqona, au sa kerekere mai tu, e, tou masu mada. Keitou qai taucoko dua na masu. Keitou masu, sa vaqo, kevaka, koya mada ga e masu ni yaqona. Ko mi sa bera vaqo na gunu yaqona, sa ia Mohamad na masu. Sa me vaqo na Mohamad, o masu Mohamad. Au sa vakarorogo tu, au sa cavuta na yacaqu. Vata na itukutuku e rogocia. Au yadra, au sa vakarorogo tu. O iko kevaka o leqa i Demesi, o Viti taucoko na buluti iko. Iko mo bulu i Laqere, me keimami kuva o cei keimami na sivisivi. Cava me teki wai? Cava na turaga kei na marama, dua na itukutuku a rogo vukavukataki na noa, e tukuni ni sa leqa o taciqu. Ei, sa kerekere vei keda, me da kakua ni dua se so na itukutuku vaya, ve. Ka dina. Vakabelo. Io, vuka sara na yalo. O koya mada ga, kemuni o iko sega ni raica tiko na kau cake ni yalo. O koya mada ga e tukuni ni sa mate, e vuka tale na yalona. Kakua ni dau treat-taka na Kalou me vaka e dua na Panadol. Vosa vuka, vosa vuka. Qo sa bai vosa tale vei iko. Qo tukuna vakadua tale. Dau tukuna dua na italatala, kakua ni o treat-taka na Kalou me vaka e dua na Panadol. Io. Na gauna ga ni leqa qai o nanumi koya. Ka dina sara. Gauna ga ni mosi na ulumu qo vaqara Panadol. O koya e vakarumati. Na gauna ni bula vinaka kei na bula marau, na bula sotava kina na dredre na veisiga, mo nanumi koya tiko. Dina sara. E dua na itukutuku ya, de dua e sa na voleka ni qai. Se rawa. Sega, ira na vakarumati qori. A vakarua na veiwatini, e? Ko sa vakarua qai watina, qai leqataka ga o koya. E sega ni via mate o koya, de rai tu mai cake, sa vakawati tale o watina. Okay, kevaka iko sa na mani qiri tale mai o nomu ba mai Lodoni. Io. Qai tukuna vua me gole ki na London Euston Railway. Right. Na qo na dua na railway station mai London. Awa, rogoca tiko se vakamacala tiko. Io. Qo na history. Io. Na tiki ni siga nikua na ika20 ni siga ni vula o Julai. Ka20 ni siga ni vula o Julai. Io. Dua na railway station qo na London, io, Euston Railway Station. It's the first intercity railway station to open in London. Oi. Ke o na qai raica tale vei kemuni na sema tiko mai London. Au nanuma de cake na kava barrel. Kevaka o na raica e dua na railway station ko ra sa tu mai London. Io. Na kena imatai ni railway station a dola mai London, a dola na tiki ni siga vata nikua, ka20 ni siga ni vula o Julai. Io. E a dola mai na London Euston Railway Station. O guilecava ga me vola mai na yabaki. Io. E a dola kina. Io. Dua tale na ka e yaco tiko na noda vuravura nikua. Na cava? 20th July 1969. Right. Drau sa bau rogoca na Apollo 11? Io. Qo da vulica mai koronivuli na gauna ni vuli. Na 20th July 1969, Apollo 11. Na qo dua na spaceship, ratou rau a vodo kina o Neil Armstrong, yeah, vata kei Buzz Aldrin. Right. Na o rau na imatai ni first human to set foot on the moon. O rau na imatai astronauts, ni tamata e vuravura me rau butuka, me rau butu sara ga va na vula. Rau a vodo ena Apollo 11. Tiki ni siga vata qo i Tiki ni siga vata nikua, 20th July 1969, ya yaco kina. E, o sara. Dua na ka o ira? Iko tauri history me koronivuli se sega? Sega, au tauri agriculture. Agribio. Au a tauri agribio. Agribio, vata na kerekere. Tovolea, au dua na lesson e dau taleitaka mai koronivuli qo na history. Mo kila na cava soti a yaco tu na noda vuravura ena veigauna sa oti yani. Turaga kei na marama. Ko na sotaki kedaru tiko, ko na nona vakatubulu tu ya. E vakaraitaki vei kedaru mai na nona mai secondary school ya. Ko e tauri home economic. Turaga kei na marama. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na itokani Rocks na Buta Ouch Mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Adams Kaka. Dredre Ga Mo Cegu, da na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka ni sa moce. Moce.